¿Sabías que el plástico es uno de los materiales más contaminantes para nuestro planeta? Los plásticos, al no ser biodegradables, pueden permanecer cientos de años en nuestro hábitat, produciendo daños en los diversos sitios donde se acumula. En los mares, por ejemplo, pueden ser muy dañinos para las diversas especies marinas, ya sea porque pueden terminar en el estómago de las aves o mamíferos, o porque con su paso traen consigo múltiples microorganismos que dañan el ecosistema. A continuación, te compartiré una propuesta para reciclar plástico. Te divertirás haciendo esta actividad y juntos podemos contribuir a mejorar nuestro medio ambiente. Hola, soy Luis Ángel, promotor cultural de Festivales e Intervenciones Comunitarias 2020. Hoy te vengo a presentar Sonidos del Reciclaje, un pequeño tutorial para que aprendas a hacer un instrumento musical con objetos que tienes a la mano. Los materiales que vamos a utilizar son los siguientes. Una botella de PET, recuerda que sea rígida y que esté limpia. Tijeras o cúter, ten cuidado al utilizar cualquiera de los dos. Globos. Cinta adhesiva. Un pedazo de tubo PVC de 1/8 que puedes encontrar en la tlapalería de tu comunidad. Y finalmente, una lija. Como primer paso, tomaremos el cúter y cortaremos la parte superior de la botella y la parte inferior para que se haga un tipo túnel. Una vez cortado, va a quedar así. Con mucho cuidado, vamos a tomar las tijeras y recortar alrededor para quitar los residuos. De igual manera, vamos a tomar la lija y vamos a limar alrededor para que posteriormente podamos poner el globo. En el segundo paso, tomaremos el globo de nuestra elección y con las tijeras vamos a hacer un recorte de esta manera. Va a quedar así. Le estiramos para posteriormente ponerlo en el PET. El globo quedará de esta manera. Posteriormente tomaremos la cinta adhesiva y se lo pondremos alrededor para que tenga mayor durabilidad. Como siguiente paso, vamos a recortar un pedazo del tubo del PVC de 1/8 para utilizarlo como boquilla. Lo pondremos de esta manera. Quedará así. De igual manera, utilizaremos la cinta adhesiva y se lo colocaremos en la boquilla para que no se zafe y tenga mayor durabilidad. Así. Por último, para tocar el instrumento, vamos a agarrar la boquilla y la jalaremos al sentido contrario a la que está, para unirlo a la boca. Por último, solo queda tocar nuestro instrumento. Recuerden que pueden hacerlo con diferentes botellas de PET para tener diferentes sonidos. Vamos con el más pequeño. Ahora con uno más grande. De igual manera lo pueden hacer con un pedazo de tubo de PVC de este tamaño. Como es más grande, va a tener un sonido más grave. Recuerda que lo importante es reciclar. Sigue haciendo estos instrumentos musicales con diferentes botellas para obtener sonidos más graves o más agudos.
Puedes hacerlo también con tubos de PVC. Puedes forrarlos de la manera que tú gustes. Echa a volar tu imaginación. Nos gusta saber lo que piensas. Por favor, comparte con nosotros más actividades que sean de tu agrado para que sigamos fomentando la cultura en nuestras pantallas. El país está pasando por una difícil situación, así que sigamos las medidas necesarias para cuidar de nuestra salud. Por favor, quédate en casa y salva vidas. Recuerda seguirnos en las páginas de las redes sociales como Entre Barrios y Pueblos. Muchas gracias.